Барыгытын Кыайыы 75 сылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Они стоят у обелисков, медали грудь заслоняют, Им поклонитесь, люди, низко, пока они еще живут. Мы внуки участника Великой Отечественной войны Алексеева Николая Ивановича, внуки ветеранов тыла Великой Отечественной войны Никифорова Василия Платоновича и Осиповой Агафины Гавриловны. Сердечно поздравляем вас с 75-летием Великой Победы! Знамя Родины высоко мы держали, Евлевич родился в 1916 году и в селе Мар в 1942 году был призван в ряды Красной Армии. Ведь врага привыкли. С праздником Победы! Поздравляем с праздником Победы! Если б видел нашу выправку Суворов, он бы улыбнулся и промолвил молодцы. Уруйдаан бар дьонун айхаллаан доҕоттор, кыайыыны уһанта эргиллэн кэлбитэ, ийэлээх аҕатын эрэлин уоллара толордо. Нас учила Аге, грозный бой ведет нас сталинский нарком. Одолеем мы и горы овраги, на врага обрушимся гранатой и штыком. Эх, одолеем мы и горы овраги, на врага обрушимся гранатой. Августина Афанасьевнаны Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, күн сиригэр баар бары үтүөнү, сырдыгы, кэрэни. Оҕолору, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан, уһун дьоллоох